Akka asentel i bad nextar, Docteur Bouizri, imi akka ahat aṭas n teswiɛin akka n ddiq, n lḥers i iɛeddan fell-aneɣ akka, i iɛeddan ɣef medden merra. Ahat llan wid mazal di ddiq irkelli. Lameɛna ad d-nini yelha usirem. Imi ma yili usirem, ad tkemmel tudert, ad yili usirem bla ccek, ad yeḍfer ṣṣber, daɣen bnadem ad iwali akka s tin n leɛqel merra timsal i d as-d-yezzin, xas ulamma d uguren, win yesɛan asirem dima, mebla ccek, ad yettwali tiɣawsiwin-nni xas diri-tent, xas ṣeɛbit, Docteur Bouizri, ad s-t-iwali s wudem nniḍen, d win yettraǧun dima, ladɣa win yesɛan asirem d win yeṭṭfen dima di Rebbi. D win yesɛan asirem d akken ad beddlent, tbeddel teswiɛt, yal ccedda tetbeɛ talwit, mebla ccek, Docteur Bouizri, yella ayen ara d-tiniḍ ɣef usirem, wakken neqqar, meskud yella usirem, tella tudert. Ɛṭikem ṣṣaḥa, Farida. Deg wawal-agi amezwaru i d-tenniḍ, ɛṭikem ṣṣaḥa, kunwi aytmaten tiyessetmatin, mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen s amnay n lxir. Asirem. Asirem d tudert. Ma yella asirem yezdeɣ ulawen, bab-is, mebla ccek, ad yidir, ad yettwali ddunit daymen s wayen yelhan, yettraǧu ayen yelhan, yeẓra belli yal ccedda ad tt-id-tbeɛ talwit, ulac iḍ ur nesɛi tafejrit, am akken ulac taṣebḥit ur nesɛi tameddit. Asirem ilaq ad yezdeɣ ulawen. Ɣas akka nettidir, ttɛeddint fell-aneɣ merra kra n tewnatin, kra n tlufa. Ahat llan yimdanen ara ifeclen, ara yeǧǧen layas ad izdeɣ deg wulawen. D ayen imi d-yusa usentel n wass-a, aytmaten tiyessetmatin. Asirem, ilaq ad neḥṣu belli akk nettidir di ddunit. U madam di ddunit i nettidir mačči d lǧennet, d tagi ddunit, tikwal tessefraḥ, tikwal tesseḥzan, tikwal tesseḍsa, tikwal tesruy, tikwal d liser, tikwal d ccedda. Tella lmut, tella ddunit, tudert, tella tezmert, yella lehlak, d tagi ddunit. Ma yella nuɣal ɣer win i ɣ-d-ixelqen, xaṭer ulac wid aɣ-yessnen am win i ɣ-d-ixelqen. Rebbi deg wawal-is yenna-d: "ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير." Yeɛni, win i ɣ-d-ixelqen, bab igenwan, d netta i d aɣ-yessnen, d netta i ɣ-d-ixelqen, inǧer-aɣ-d abrid n tudert, abrid n liser. Yenna-d deg wawal-is, am akken d-iḥka ɣef tmacahut n Sidna Yusef, teččur d leḥzen tmacahut n Sidna Yusef, mlalent-d tlufa ɣef baba-s Yeɛqub, asmi d as-iruḥ mmi-s Yusef, usan-d warraw-is tameddit ttrun, akken d-yusa di Leqran: "وجاءوا أباهم عشاء يبكون." Wi d-yewwin lexbar n lmut n Yusef d atmaten-is. Yeɛni, mi ara d-asen watmaten ad d-fken cchada-nsen f gma-tsen yečča-t wuccen, d ayen kan, ulac ur nettamen ara. Yernu usan-d ttrun, akka i d-iḥka Lqur'an Lkarim: "وجاءوا أباهم عشاء يبكون." Ttrun, "قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب." Nnan-as yečča-t wuccen, dayen. Wwin-d umi qqaren dalil l-ithbat, wwin-d dalil lbayan belli yečča-t wuccen, idammen, yeɛni, di llebsa-nni i yelsa tesɛa idammen, ssamsen-as idammen bac ad yamen baba-tsen belli d tidet i d-nnan Yusef dayen yečča-t wuccen, ilaq ad as-yerr, am akken qqaren, tablaḍt i wul. Ilaq ad yayes, walakin isenṭeq-it-id Ṛebbi subḥanu, i d-isenṭqen kulci, yenna-yasen: فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. Ul ma yezdeɣ-it usirem, ilaq ad d-yawi ṣṣber. Ilaq ad yesɛu ṣṣber. Ini-as: فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. Mbeɛd tamacahut ɣezzifet, d ayen i teḥṣam, ruḥ ya zman, mbeɛd ijmeɛ-d arraw-is, madam yesɛa asirem deg wul-is, mazal yeḍmeɛ di Ṛebbi, mmi-s ad d-yuɣal gar ifassen-is, ad d-yuɣal ar ɣur-s, yerna ikemmel daɣ gma-s wayeḍ, Benyamin. Ṣafi, ruḥen-as sin warraw-is. Yeḥzen aṭas, yettru aṭas. Ma nniɣ-d awal-agi, ma yella yiwen terza-d fell-as lmuṣiba, ur ɛni axxam deg yessawleɣ, yettru, mačči d lɛib. Qqaren i teqbaylit: ma terɛed ad tewwet. Ma terɛed tasa, ma terɛed tasa, ad d-tefk imeṭṭawen. Ma terɛed tegnawt, ad d-tefk lehwa. Ma terɛed ad tewwet. Sin imeslayen sfehmen-d tamsalt-agi. Ma terɛed tegnawt, ad d-tefk aman d lehwa. Ma terɛed tasa, tezza tasa, tejreḥ tasa, ad d-tefk imeṭṭawen. Lehwa d aman, imeṭṭawen d aman. Netta yettru, ɣas d nnabi, walakin ul d idammen. Mbeɛd ad d-uɣaleɣ ad d-hedreɣ f ayen i ɣ-yerzan, f ayen i ɣ-yeɛnan. Ad kemmleɣ kan i tmacahut-agi s lemɣawla. Ijmeɛ-d arraw-is, imi yesɛa asirem deg wul-is, yenna-yasen: يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله. Yenna-yas: ay arraw-iw, ruḥet ad tnadim, ad tqelbem ɣef Yusef akked gma-s, ɣas ad teɛyum, ɣas ad tɛiwzem, ɣas ad tɛettbem, ad tenneɛtabem, walakin ḥadret ad taysem. Ur ttayset ara si ṛṛeḥma n Ṛebbi. Wwiɣ-d tamacahut-agi bac ad nefhem, ay atmaten tiyessetmatin, ɣas ad nenneɛtab, ɣas ad nru, ɣas ad neḥzen, ayen i d-yusan mreḥba, walakin ur ilaq ara ad nayes. Ilaq lebda asirem ad izdeɣ ulawen-nneɣ. Tura ma nuɣal-d ar tegnatin-agi nettidir, qessiḥit, weɛrent, ṣeɛbent aṭas, yerza-d fell-aneɣ waṭṭan i teẓram, zemreɣ ad m-iniɣ a Farida, tura qlil i iselken, yeɛni ahat deg useggas amezwaru, yeɛni aṭṭan-agi ur yewwiḍ akk s imdanen, walakin tura meḥsub ulac tawacult ur irzi ara fell-as waṭṭan. Lvirus-agi teẓram, u mazal-it ar iḍ-a, mazal-it ar tura, aṭas n lerwaḥ i yewwi, aṭas i yemmuten, aṭas di lweqt-agi deg nettmeslay llan di sbiṭarat neɣ deg yexxamen. D yiwet n lmeḥna tameqqrant. Wigad ijerrben aṭṭan-agi n Corona ẓran amek qerriḥ, amek qessiḥ, mačči d ayen isehlen. Mačči d tawla tamecṭuḥt, mačči d la grippe tamecṭuḥt, walakin d taruẓi n tezmert. Tazmert n wemdan terreẓ. Ur izmir ad yexdem, ur izmir ad iḥerrek, ur izmir ad yečč lqut, ur izmir ad yertaḥ. D aṭṭan yettraǧu lmut di mkul lawan. Yerna s ledwar, llan wigi yeṭṭfen cehrayen akter. Kul yiwen acḥal yeṭṭef waṭṭan-agi deg-s. D yiwen n waṭṭan iǧǧa-d lweḥc. Ama d tanefsit n yemdanen, yeɛni ihudd-itt, ama d tadamsa, liqtiṣad, l'économie, ama n tmurt-nneɣ, ama n tmura n leǧnas merra, tewwet deg-s zzenzla. Tixeṣṣarin timeqqranin i d-yusan deffir n Corona-agi, u mazal-itt ar iḍ-a, mazal-itt ad tetthuzzu imdanen, tqerreḥ imdanen, d ayen iweɛren s waṭas. Ma nenna-d Corona-agi mačči kan weḥd-s, xaṭer yella waṭṭan wayeḍ. Ur t-nettu ara, mazal ar iḍ-a yettawi lerwaḥ. Lkunsir ur ɛni axxam deg yessawleɣ. Mačči d yiwen, akken d-nnan kra n ṭṭebba di sbiṭar qbel Corona, nnan-d melmi yemmut yiwen, Ccɣel am akken d lkunsir, asteqsayen kan d acu lkunsir? Yeɛni d aṭṭan ihudd aṭas n tezmert n yemdanen, yewwi lerwaḥ, d ayen qerriḥen s waṭas. Rrebrab-agi iberdan, laksidat iberdan, ur ɛni axxam di ssawleɣ, mazal. Ɣas hedren yimdanen, imusnawen, rradyuwat, yeɛni, walakin mazal ar tura iberdan weɛrit, ssewḥacen, ssewḥacen s waṭas. Leḥder-nni i ilaq ad t-nexdem anda yella. Aseḥbiber-nni f lerwaḥ-nni anda yella. Mebla ccek llan wigad yesseḥbibiren f lerwaḥ, llan wigad, xaṭer ẓren acu lqima n terwiḥt. Rruḥ-agi, kul amdan yesɛa yiwet n rruḥ. Ulac lluzin yeznuzun lerwaḥ. Ulac lluzin iṣenɛen lerwaḥ. Ulac leswaq iznuzun lerwaḥ. Mkul yiwen yesɛa yiwet n rruḥ, ilaq ad tt-yeḥder, wa ad yesseḥbiber fell-as, wa ad yesseḥbiber f lerwaḥ n wiyaḍ. Aṭas daɣ mi tejreḥ tasa, ssebba d laksidat. Daɣ ad nuɣal s aṭa, yeɛni lmeḥna-agi, tawaɣit-agi taneggarut i d-irzan f aṭas n lwilayat n tmurt n Lezzayer, ama di Ṭṭaref, ama di Skikda, ama di Xnecla, ama di lwilayat tiyaḍ, ɣas tawaɣit tameqqrant teḍra di lwilaya n Tizi Uzzu, am akken teḥṣam, acḥal n lerwaḥ i iruḥen ad fell-asen yeɛfu yerḥem, wacḥal imuḍan ar iḍ-a, wigad ijerḥen s tmes ar ass-a, mazal-iten di sbiṭarat, mazal-iten deg yexxamen, acḥal umi tezza tasa, acḥal lerwaḥ i iruḥen, u daɣ lexṣara tayeḍ, ama d lmal, ama d tizizwa, ama yakk lxir n yemdanen, yeɛni teǧǧa-d lweḥc d ameqqran. Ɣas dduklent-d akk tlufa-agi fell-aneɣ, ay atmaten, a tiyessetmatin, ilaq ad neẓẓu assirem deg wulawen. Ur ilaq ara ad s-nerr tablaḍt i wul. Ur ilaq ara ad neǧǧ layas ad izdeɣ deg wulawen, xaṭer layas ma yezdeɣ deg wulawen ur d-tegri ara tudert, ur d-tegri ara temɛict. Akken ibɣu wemdan ittidir, ma d wigad yeqqaren di lmadrasa, di lakulat, ɣas xeṣren, ur ilaq ara ad aysen, ilaq ad sɛun assirem, ad xedmen, wa ad zerɛen, wa ad ɣelten. Ama d wigad mi d-tusa lexṣara di ttjara-nsen, ixdem ttjara, ixdem les projets, d ayen ur yerbiḥ ara, ur ilaq ara ad yayes. Yakk ama d win yuḍnen, ama d iɣriben, ama d wigad, yeɛni tura i fi d-terza twaɣit-agi taneggarut, ixxamen-nsen rɣan, lmal-nsen irɣa, lerwaḥ ruḥent, ur ilaq ara ad nekkes ifassen-nneɣ si Sidi Ṛebbi, ilaq ad neṭṭef di Ṛebbi, wa nesɛu assirem, wa nesɛu ṣṣber, axaṭer ṣṣber ittqabal-itent yakk. Akken ma llant, akken bɣu qessiḥet lmuṣiba neɣ qerriḥet, walakin ma yella ṣṣber, ṣṣber d aḥbib n Ṛebbi, win i ɣ-d-ixelqen, acu i ɣ-d-yenna di laya? Yenna-d: "ولنبلونكم بشيء من الخوف", ad ken-jerrbeɣ s cwiṭ n lxewf. Aql-aɣ tura nettidir di lxewf. Ad nettidir di lxewf. Tbeddel akk lḥayat-nneɣ, tbeddel akk tudert-nneɣ. Mazal lxuf izdeɣ ulawen, axaṭer mazal aṭṭan-agi yettili yid-neɣ, mazal ɣezzif leɛmer-is. Ncallah tirfed Ṛebbi f txelqit merra. Ṛebbi yenna-d: "ولنبلونكم", d tiɣ-d-ixelqen, iɛeggen-aɣ-d, ixebber-aɣ-id di Leqran deg wawal-is, yenna-d: "Ad ken-jerrbeɣ بشيء من الخوف والجوع", laẓ, "ونقص من الأموال والأنفس والثمرات". D amdan mi yexdem ttjara, ur yerbiḥ ara, d afellaḥ ma yezreɛ-itt, ikerz-itt, ur temɣi ara. Mbeɛd, والأنفس, acḥal n lerwaḥ i iruḥen, tigad-agi yakk yenna-tent-id Ṛebbi subḥanu. Mbeɛd ixtem laya, yenna-d: "وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون". Ṛebbi di Leqran yenna-yas i Nnbi صلى الله عليه وسلم: "Ssefreḥ wigad iṣebren, wigad iqublen tilufa, iqublen lḥif, iqublen lmeḥna n ddunit s ṣṣber." Yessefreḥ-iten di Leqran Lkarim. Di laya nniḍen yenna-d: "إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب". Ṛebbi iwɛed, lweɛd-is d tidet, wigad akk iṣebren s lajer d ameqqran, yenna-d بغير حساب. Ur d-yenni ara aqenṭar n lajer neɣ idurar, yenna-d بغير حساب, mebla leḥsab. Layat-agi ttakent-d asirem deg wulawen, ad teẓẓunt asirem deg wulawen, bac ad ẓren wigad akk i d-terza lmuṣiba, ad ḥemden Ṛebbi, u ad ṣebren, u Ṛebbi iwɛed-iten s lajer ameqqran, tuṣṣra di ddunit, u daɣ ad asen-yefk lajer d aɛwin ad t-in-afen di laxert deg uxxam n leqrar. Akka, tanemmirt a Docteur Bouizri.